Buenas chamos, bienvenidos a otro video para el canal. Hoy vamos a estar empezando con la primera parte de mejorando el sonido del Z. Lastimosamente no pude grabar el sonido estando allá en el lugar, entonces por eso les estoy grabando así aquí en la casa. Ahorita que estoy editando el video me estoy dando cuenta que no grabé el sonido. Entonces no grabé el sonido de la introducción, pero ya lo demás sí ya había prendido el micrófono, solo que no me di cuenta que estaba mal puesto. Entonces, bueno, espero que disfruten el video y aquí se los dejo. Ok, ahora voy a estar abriendo lo que es la caja. Ya la había abierto, obviamente como se ve ya estaba abierta, pero era solo para ver qué tal venían todas las piezas y todo. Entonces aquí la voy a estar mostrando que aquí viene el filtro. Y aquí ya como pueden ver ya le había puesto una para ver cómo le quedaba, pero tan bonito y en rosa, se ve muy bonito. Vamos a estar empezando sacando lo que son los originales para instalarle los nuevos. Bueno, lo primero que vamos a hacer es que como los dos extractores de aire tienen sensores, lo primero sería irnos para acá, sacar lo que es la tapa de la batería y desconectarle el lado negativo para que no esté haciendo toda la tierra. Así que voy a estar usando una llave de 716, que por cierto no sirve. Voy a estar usando lo que es una... Aquí en Estados Unidos le dicen chanolas, pero hay que acostumbrarse. Ahí está. Ya salió, lo pones completamente aparte, que no haga contacto con ningún metal ni nada. Entonces ya el carro no debería tener electricidad. Bueno, ahora vamos a proceder a sacar primero lo que son los sensores, que es lo más delicado. Entonces para eso vamos a... Lastimosamente esto se quita con un destornillador, pero lastimosamente no tengo uno, así que voy a usar dados. Entonces vamos a usar esta con una punta pequeña. A ver, ahí está, 7 milímetros vamos a usar. Entonces con cuidado, sabiendo que no van a dañar el sensor. El motor todavía está un poquito caliente, pero bueno. Para que se haga más fácil voy a desconectarlo de una vez. Ahí está. La arma secreta. Vamos a poner uno por aquí donde no se vaya a perder. Igual al otro. Hasta que salga. Sacamos el sensor con cuidado. Y está, como ven ahí está el sensor. Lo ponemos por aquí donde no vaya a tener ningún problema y ya estamos listos por un lado. Vamos a hacerle lo mismo al otro lado. Igual con cuidado sacan el sensor. Ahí está. Lo ponemos de un lado. Y ya estamos listos. Entonces ya vamos a proceder a lo que es sacar. Primero vamos a sacar estas tuercas que están aquí. Que también se puede sacar con un dado. Entonces vamos a buscar un dadito más. Vamos a buscar uno más largo.
Está. 10 milímetros. Agarrarlo y vamos a sacarlo. Está para apretar. Entonces vamos a empujar. Porque está flojo. Vamos a sacar del otro lado una vez. Vamos a aflojarlo. Ahí va. Ahí está. Entonces ahora vamos a agarrar otra vez la cuchilla. Vamos a sacarle la cuchilla. Ahí estamos. También déjenlo en su mismo lado. Sacar de este lado. Esta cuchilla es la que nos está salvando la patria. Se me olvidó el destornillador en el trabajo. Tengan cuidado. Y ahora vamos a proceder a sacar lo que es esta parte. Lo primero que hay que hacer es sacar esta de aquí. Hay que aflojarla. ¿Cómo se ve? Se está aflojando. Ahí se ve, ya la aflojé. Pero vamos a hacerle presión para arriba. Ahí está. Vamos al primero. De este lado. Pero estamos bien. Vamos a ponerlo de un lado. Vamos con este lado ahora. Igual, como les dije, haciéndole su presión para afuera. Oh, antes de que se me olvide hay que sacarle esta cosa, porque si no, no vamos a lograr nada aquí. Ahí está, ahí está. Igual, vamos a sacarlo de la misma forma. Ahí está, papá. Están los dos lados listos. Ahora vamos a sacar la parte de atrás, que es un poquito más difícil, entre comillas, solo porque está la barra estabilizadora. Pero si vamos a sacarlo igual con el mismo cuchillo de mantequilla, hay que quitar esta abrazadera de aquí. Ya está casi lista. De hecho ya está floja. Ahora vamos a agarrar la chánola, el alicate o como le conozcan. Y vamos a quitar aquí esto. Ahí está. Vamos a estirarlo un poco y vamos a separarlo aquí. Ahí está. Ya está una afuera. Vamos a sacarle esto de aquí. Hay que sacárselo, juro. Ahí está. Esta es una parte. Ahora vamos a sacar este otro lado, que es un poquito más complicado, entre comillas. Solo con presión debería salir. Ahí está. Vamos a sacarle esta abrazadera de aquí y vamos a atar esto. Primero voy a desenganchar esto de aquí. Ya salió. Listo. Sacamos el del otro lado. Ahora vamos a agarrar esto. Igual vamos a sacarlo. Ahí está. Bueno, ya que lo sacamos, vamos a empezar a desempaquetar el otro. Ok, entonces este es el de aquí, como pueden ver. Entonces vamos a empezar con este lado. Aquí, como pueden ver, tiene una rosquita, lo cual es donde va enroscado. Se supone que aquí va lo que es la manguera, pero claro, aquí no cabe la manguera, entonces por eso la compañía nos dio algo por aquí, que son estos, unos 90. Entonces el lado con rosca obviamente se enrosca aquí. Hay que tener cuidado de ponerlo recto, porque si lo pones mal, como es plástico, se puede dañar o se puede doblar y X. Entonces, así es como va, exactamente así. Entonces, aquí es donde va la otra parte de la manguera, que la debería tener aquí, exactamente. Entonces, esta manguera va aquí y es la que va conectada allá. Bueno, entonces vamos a ponerle la abrazadera
para que se conecte bien. No le vayan a hacer demasiada presión, pero sí por lo menos que ustedes sepan que no se va a salir. Porque si le hacen mucha presión se va a barrer esto y se va a dañar. Pero ahí se ve que está perfecto. Entonces, el del otro hay que agarrarlo, que es este de aquí. Hay que ponérselo de este lado. No me quiero matar las manos, así que vamos a usar esto. Está. Entonces, se va así conectado y va así. Exactamente así. También hay que ponerle este de este lado, que por cierto se lo vamos a poner así para que uno lo pueda agarrar mejor con esto. Entonces, vamos a apretarlo antes de llegar ahí, o sea, vamos a apretarlo un poco por lo menos para que estemos tranquilos, pues. Y como ven, está un poco apretado, entonces vamos a poner primero este lado allá en la manguera. Vamos a ver primero que quede aquí esto. Vamos a mover esto para arriba. Porque queda perfecto. Queda perfecto, no se ve doblada exactamente como viene la otra, entonces vamos a proceder a apretarle su abrazadera. Está, papá. Ahí está bien apretado. ¡Woo! Ya estamos con un lado prácticamente. Estamos bien ahí. Queda bien. Va a quedar bien. Se supone que estas dos de metal van aquí. Se supone que van aquí. Así como se ve. Entonces estas de aquí, estas que vienen ya con el paquete, estas vienen aquí para poderlas meter allá en el centro. Que queden claro, tienen que estar muy bien apretadas. Para que sepan, no pueden quedar flojas ni nada. Ya que tenemos esto listo, bien apretado, vamos a ponérselo aquí en estas dos entradas. Ahí está. Quedó bien. Voy a apretar esta de aquí atrás antes que se me olvide. Voy a apretarla bien. Ahí está. Ya está todo perfecto, entonces ya solo quedaría poner el intake, conectar todo donde va y ya terminaríamos con este lado. Entonces vamos a... ¡Qué bonito! Mira cómo se ve eso. Se ve bonito. Vamos a apretarlo con la cuchilla. Ya quedó, papá. ¡Ya quedó! Si no me equivoco, se mete así. Vamos a ver. Entonces, vamos a tratar de ponerle sus dos tornillitos a un lado. Apretarlo con el otro. Ya quedó bien agarradito. Ahora vamos a ponerle el sensor. Un lado listo. Nice. Vámonos para el otro lado. Entonces, ya que venimos para el otro lado, te va así. Entonces vamos a acomodar todo de una vez. Estamos en el trecho final, chicos. Estamos en lo último. Ahí estamos, ya está todo bien agarrado y ahora solo vamos a conectar esta belleza. Ya terminamos. Mira esa belleza. Mira cómo quedó esa belleza. Ahora sí parece un motor. Bueno, yo creo que eso ya fue todo. Debido a que la segunda parte la voy a estar montando la semana que viene, el próximo lunes, que va a ser cuando le estemos cambiando otra cosa al carro para que el sonido mejore. Así que
Te espero el lunes que viene, espero que te haya gustado, que te haya servido de algo si tienes algún Infinity o un Z como estos. Síguenos en Facebook, síguenos en Instagram, dale a la campanita para que estés pendiente cuando subamos los videos y nos vemos la próxima semana.